Coba dicocol YouTube-nya Palang Pitu Gentar. Take control. Berhenti lo. Udah kurang aja di tempat sini. Bang, kalau masuk beri salam dong. Bang, maaf maaf kata bang. Bukannya saya kagak mau beri salam bang. Saya ucapin apa mau nyerocos aja kayak pocong. Ah, baik bang. Kalau emang tetap saya sama rombongan kagak berkenan di hati abang. Baik bang, saya ucapin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kita tandanya abang beragama. Bukan yang terpapan. Dia dengan apa kali tape. Siapa ini bicara di depan? Eh, rombongan abang apa? Bukan yang makin kencang. Pan gedeng bang di pinggir batu. Oh, jadi ada rombongan baru datang. Kalau bang kayak gitu. Enak aja lu kira gua pembantu lu main buka-buka pintu aja. Bang, kayak rombongan kayak berani sikat kawat sikat besi. Eh, rombongan dari mana mau kemana masuk jadi 201 kudu permisi. Oh, jadi kagak perlu segala bang. Sembarangan anda puasa Jumat. Bawa motor ke Keramat Jati. Saya datang ke rombongan segala hormat. Emang gede ada senang hati. Bukan gitu bang? Betul. Kalau nyari abang baik, tentunya Makan di tempat di tengah hari jangan lupa sebut tahunya. Kata salah di rombongan kemarin tahu apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Coba. Banyak undangan di atas meja, meja diambil dari sini. Kalau bukan lantaran kunjungan kerja, kata nantinya saya kalau memang datang ke sini. Lantaran apa? Kunjungan kerja, lantaran kunjungan kerja, iya. Kembang putih, kembang setaman, pohon salam banyak durinya. Maksudnya, hati panitia di dalam, termasuk Pak Anton belum berkenan kalau sangat buat dirinya. Bang paling enak semua tahu, dimakan enak rasanya. Kalau boleh saya tahu apa salah-salahnya? Jadi abang pengen tahu salahnya. Iya. Udah mungkin dari tangan beli mati cari mantu. Pasang kuping yang petang nih ada perlu Pak Anton dari 201 punya palang pintu. Malam kita kemana? Oh, jadi pengen Tahu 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 ya? Kasih tahu yang namanya palang pintu. Kasih tahu. Iya. Oh, jadi abang orang dadanya? Iya. Oh, abang orang dadanya, oh, abang orang bidu, orang kereta, ayo orang tadi. Abang mau pengen namanya lagi, pasang dia orang kita lagi. Eh, musrik. Musrik. Oh, enak banget. Bawa sih. Eh, yang begitu jurus bukan sembarang jurus. Jurus apa semua batu? Ini jurus bukan sembarang jurus. Jurus kurang punya palang pintu. Kasih tahu, kasih tahu, tahu, oh tahu. Kasih tahu yang namanya bukan palang pintu. Iya. Kabar komandan. Nih. Hei! Apaan? Apaan? Ngapain? Bongkar palang pintu. Bongkar palang pintu. Iya. Kasih tahu. Kasih tahu. Kasih tahu nih. Iya. Hei! Ngapain? Palang pintu. Palang pintu bukan jurus. Tadi dia ngapain? Bukan jurus. Oh, nari. Naik. Bukan nari. Kalau nari ntar no. Sono. Kita jurus. Buat bongkar palang pintu. Oh, siap. Hei, sabut kiri, sabut kanan belajar silat di kelurahan. Hei, gua pertelat lu punya permainan. Nih, sedikit gua punya kebolehan. Oh, bawa Pak. Kasih, gua pegangin. Hop. Hei, hop. Nah, cukup. Jangan banyak-banyak. Mas, pokoknya gua gede sakit banget. Ini bukan panggung. Kalau panggung enak jadi gede. Ya makanya, gua kata panggung aja. Terusin. Pegang. Minggir. Saya pengen masak. Masuk. Lu kata dapur main masak-masak aja. Lu ke dalam. Masuk. Ah, masih begitu. Balik. Ah. Balik. Ya. Cakep. Sakit. Balik lu mau ngapain bawa rombongan pakai seragam begini di dalam? Eh, nih hari balik, ntar malam gua balik kalau rombongan gua masuk. Enak aja lo main sama. Eh, buah kedong-dong kebijakan. Buah padi buah emas. Lu gondrong bukannya pendekar, kalau mandi jangan keramas. Pantes bau deh tadi. Kata lo pohon padi berwarna emas sampai puan di tanah kusir. Maksudnya? Biar kata di gua sama ente mau bicara keramas, perempuan banyak yang naksir. Eh, perempuan yang mana? Paling enak rokok di Samsu. Bener. Rokok di Samsu, rokok kretek. Ya. Mana ada pada anak lawan yang namu, nah mukanya boketek. Muka boketek. Lu jujur amat. Sono gaduh, sini gaduh, pukul tong-tong kayak cereme. Laksana jago. Lu, gua mau diaduk, kita tangan biar pada rame. Wah, Lu bakal malu-malu. Gini, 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 gini. Mana matamu? Ini mataku. Mana matamu? Ini mataku. Mata kiri mataku. Mata kanan mataku. Wah! Serem gua sampai habis itu kulitnya mau. Jadi emosi, emosi. Maksudnya begitu. Eh, nah. Wah, di sini. Dah, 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 dah. Dah, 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 dah. Enak, Bor. Eh, kuda-kuda kok gua. Balikin. Ah, makasih. Eh, kalau bis bisa. Iya, maksudnya begitu. Eh, coba. Jos. Cah, enak ya. Masuk nih. Coba. Wah, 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 bagus saya begini kok garang sekenang. Lu jangan meleng, jangan meleng. Oh, begitu? Iya. Main silat pakai ditinggal. Marah gua nih. Waduh, main golek. Iya. Nah, lu. Ya, kita Udah gua begitu. bisa aja. Ya, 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 kena lo. Iya, akal patah. Golok lu mana? Golok lu. Golok. Lo kan kawan sama gua. Bulu gua mana? Golok lu tadi lu pegang. Iya. Jangan dia dong. Ma, Eh. ambil jangan pakai lama. Komandan mau masuk. Ah, siap gua mah. Kalau kata komandan matiin, matiin. Karat. Ya, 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 wah, ya, wah, iya. Hei. Golok lu enak aja nggak tahu. Ya. Eh, ya ini tajam tajam tak oh, oh, oh. Ya kat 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 kat. Gatel gua. Gua kata lu mau bacot kali. Ya, ya. Pegang. Mana ada lagi? Masih banyak. Lah ini Pegangin. Biarin gue yang ngadepin. Sekarang jangan pakai lama, Bang. Ah. Bismillah walau kata alhamdulillah puji dan syukur. Ya. Nyari jangan banyak kata, jangan banyak kita tak sampai makan itu. Mau belajar lama nih. Lu orang suruhan lu. Ah, gimana? Gua mau nanya ini sebenarnya ini. Kenapa? Lu datang dengan rombongan yang lu bawa siapa nih? Bang, emang kayaknya kalau punya mata dibuka gede-gede ya. Bang. Saya datang ke sini sama Bapak Leto Infati. Bisa. Mas Yanto. Kan lu ngilang. Kelamaan lu. Siapa namanya? Bapak Leto Infati Nelson Epianto. Bisa Epianto. Iya. Benar. Ini yang kita kita tunjuk. Aduh. Ngomong kalau bapak bisa mah. Kalau lu marah-marah aja kalau ke sini. Orang lagi ditungguin, Epianto. Ini orang lagi ditungguin. Jadi bener nih. Bener. Boleh masuk. Ah, kalau begitu Bang, Datang dengan salawat di telinga dengan tangan terbuka. Jadi boleh masuk kan? Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hei, Lapor, Satrion, aman. Acuan. Komandan Brigade Infanteri Brigade 1, Pengaman, Kota Jaya Sakti. Hormat, senjata! Gerak! Gerak! Senjata! Gerak! Ini apa itu? Adi dulu. 3M dan 3M Kopi Bar. Tri Maria. Ini Putri M sama ini. Main aja. Yuk kita nonton ondel-ondel. Yuk kita.